وإلى أرواح آبائي وأمهاتي وإخواني من الأنبياء والمرسلين، وعلى كل وصحبه أجمعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سيدنا حضرة الأئمة المجتهدين والعلماء العاملين والشهداء الصالحين، وعلى أولياء المكان مشارق الأراضين ومغاربها وبرها وأوديتها. وسلام كبير ربنا بسم الشيخ عبد القادر الجيلاني، حضرة آبائي وأمهاتي وأجدادي وجداتي ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ومعلمي الكتب التي تعلمناها، وعلى حضرة جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين الأحياء منهم والأموات، وحضرة من كان التلاوة والقراءة لهم، ثم حضرة الشيخ إمام جلال الدين المحلي، حضرة الشيخ إمام جلال الدين السيوطي، حضرة الشيخ عبد الله بن حسين. أسألك اللهم يا رب البشر برحمتك ومغفرتك ونور وقدس أرواحهم ويعيد علينا بركاتهم وسلام في الدين والدنيا والآخرة. شهد لله ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال: وإذا طلقتم النساء. وإذا طلقتم، وإذا طلقتم، apa? وإذا طلقتم, bân bilâ nellak pasèra sampèyan kabbhi orèng lakè', النساء, dâ' pan-bârâmpan orèng binè', nyaman jârèya. Nyaman ghuru, jâ. Angka'è volumena sakonè'. Volumena, volumena angka' sakonè', volume. Bas, jâ' ghi-tèngghi. Jâ' kabukka' bas. وإذا طلقتم, bân bilâ nellak pasèra sampèyan kabbhi, النساء, dâ' pan-bârâmpan orèng binè', فبلغن, maka dâpa' pasèra kabbhi orèng binè', ya'ni an-nisa, أجلهن, dâ' ka bâktona an-nisa, انقضت, tegghessa totok, عدتهن. Ponapa iddana an-nisa? فلا تعضلوا, maka jhâ' lang-ngalangè pasèra sampèyan kabbhi, هن, dâ' ka an-nisa, خطاب, panèka mukhatab, للأولياء, dâ' pan-bârâmpan walina orèng binè'. أي, tegghessa, تمنعوا, jhâ' nyegghâ sampèyan kabbhi, هن, dâ' ka an-nisa, من أن ينكحن, dâri kodhu akabin pasèra kabbhi an-nisa, أزواجهن, أزواجهن, dâ' pan-bârâmpan lakèna an-nisa, المطلقين, tegghessa orèng-orèng lakè' sè nellak kabbhi, المطلقين, orèng lakè' sè nellak kabbhi, لهن, dâ' ka an-nisa. Dalam ayat rèya, dalam ayat ini, وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن. Jika seorang suami menceraikan istrinya dan waktunya sudah sampai, atau انقضت عدتهن, iddahnya sudah habis. Habis masa iddana. Mon tellak biyasa, 3 bulân 10 arè, dâpa' la iddana. Wafat 4 bulân saparo arè, iddatul wafat. Ketika dâpa' bâktona iddah, la totok marè iddana, sè ngoca' totok la marè. Fala ta'duluhunna. Maka walina orèng binè', walina orèng binè', artèna bapa'na, otabâ wali-wali sè laèn, maka di situ tidak boleh melarang orèng binè' ghellâ' untuk menikah lagi dengan suaminya. Ta' ollè. Selama telak itu masih telak raj'i. Artèna telak sèttong, telak duwâ', lakè ghi' bisa abâli polè. Dhâddhi, lepas iddah telak pertama, sèttong ètelak la sakalèyan, telak satu kali. Engko' nellak dhi' ka bâ'na. Bâ'na telak mon sèngko', jatuh telak satu. Kalau kembalinya, rujuknya itu kembali pada waktu dalam masa iddah, maka seorang suami pada waktu kembali itu tidak usah akad nikah lagi, langsung abâli. Engko' abâli satèya ka bâ'na. Raja'tuki, sèngko' abâli satèya ka bâ'na. Marè la. Abâli, ta' osa akabin polè. Tapi kalau sudah lepas iddah, telak satu kali lepas iddah, anggep lepas 3 bulân 10 arè. Abâliyâ, jhâ' langsung abâli ka romana, tapè kodhu akad nikah lagi, akabin polè. Dhâddhi masa iddah abâli ta' osa akabin, tapè mon la lepas iddah abâliyâ polè kodhu akabin. Ngartè, ya? Ya, santrè kodhu tao, kèdhi' dhâggi'. Lepas iddah, abâliyâ ka sè binè', nèser abâliyâ polè, pas ta' akabin polè. Kodhu akabin polè. Mangkana jhâ' bân-sarobân nellak orèng binè'. Nyarè ghântèna ta' nemmo. Li'anna sababa nuzuliha, karana saongghuna sebbhâb toronna ayat "Wa idza thallaqtumun nisaa", anna ukhta Ma'qil ibni Yasarin. Ca'na bâ'na sè maca ajârâ, bisa èbâca anna ukhta Ma'qil ibni Yasarin. Ada yang mengatakan Ma'qil, ada yang mengatakan Ma'qol. Panèka saongghuna tarètan binè'na Ma'qil bin Yasar, thallaqo panèka nellak hadâ' ka ukhtaha, hadâ' ka ukhta, tarètan binè' jârèya, zaujuha pasèra, zaujuha pasèra lakèna tarètanna Ma'qil. Ukhtun jârèya. Fa arada maka pas akarep pasèra zauj, dhâddhi, tarètanna Ma'qil sè bâbinè' nyamana èsebbhuttaghi Jamilah. Saudaranya Ma'qil itu namanya siapa? Jamilah. Jamilah rèya artèna wanita yang cantik. Otabâ orèng binè' sè raddhin. Tibâ'na ona binèya sè lèkan nyarè Jamilah. Mon ta' Jamilah, bâ'na jhâ' abinè. Mon lakè'an nyarè Jamal. Jamal ghântheng. Jamilah arèya binèna, binèna nyamana, tarètanna Ma'qil nyamana sapa? Jamilah. Sè lakè' nyamana Asim bin Adi. Asim bin Adi. Ya, bâdâ dhiyâ. Tafsir Sawina èjellessaghi, sè lakè' nyamana rèya Asim bin Adi. Bâdâ sè nyama Asim, dhiyâ adâ'. Mon Asim rèya jhârâng, tapè mon Hasyim bânnya'. Ain Asim. Dhâddhi nyamana sè lakè' rèya nyamana Asim, sè binè' Jamilah. È sèttong bâkto, Asim rèya nellak dâ' ka Jamilah. Fa arada ayyuraji'a, fa arada maka akarep pasèra zauj. Ayyuraji'a dâ' kodhu, ma' ngèdherreng rè, na'. Katong bâdâ setrum matana ngangko'. Hah? Enjâ', apa kèng sello' rè? Ya, sema' ghâllu tao jârèya, ganggu. Dhâddhi Asim rèya nellak dâ' ka Jamilah. Nah, wa fa arada ma pas akarep pasèra zauj, yakni Asim akarep ayyuraji'a, dâ' kodhu abâli pasèra zauj, ha dâ' ka ukhta. Dâ' ka tarètanna Ma'qal. È bâktona abâliyâ, kan biyasa kèr-pèkkèran la acerai, ternyata kèr-pèkkèran nèser ka ana', karana ècapo' sètan ghâllu, apèsa. Ternyata bâktona abâliyâ, sè Asim abâliyâ, famana'a maka pas nyegghâ. Ha dâ' ka ukhta Ma'qil, Ma'qal ibnu Yasarin. Ma'qal, pasèra Ma'qal sè pottra lakè'na Yasar. Nah, ternyata angghep rèya tarètanna, Ma'qal rèya tarètanna. Tarètanna Jamilah. Angghep Asim rèya abâliyâ ka Jamilah, acarèta ka tarètanna, "Mas, lakèna sèngko' abâliyâ." "Arapa ma' abâliyâ?" "Iyâ, enga' ka ana'na," ca'na, "Mas." Contona. Otabâna, iyâ mungkin kèr-pèkkèran, Mas, jhâ' bârâmma. Iyâ, bârâmma tarèma'a, Mas. La, ta' ollè. Engko' ta' narèma, bâ'na koca' tarètanna sèngko', engko' ta' narèma bâ'na co-koco. Bâ'na sering dikhianati. Bâ'na co-koco orèng ta' ghenna, ro. Enjâ', Mas, dina, Mas, ètarèma'a bhâi. Pola mè' bisa obâ, Mas. Kan enga' rèya, kana', ketika orèng lakè' rèya sabbhâr ngadhebbhi orèng binè', maka ghânjhârânna akadhiyâ Nabi Ayub alaihissalam. Mon orèng binè' sabbhâr ngadhebbhi lakèna sè ta' teppa' tèngkana, sè jhubâ' akhlakka, padâna ghânjhârânna Siti Asiya. Rajina Fir'aun. Oh, ganasnya Fir'aun, kejamnya Fir'aun. Sampai Siti Asiya meninggal dalam keadaan èpasa' ka bhumè. Paddhep ka arè, èpasa' ka bhumè, tanangnga èpasa' ka bhumè, èpako ka bhumè. Tapè, apa, dirindukan oleh surga. Mangkana orèng binè' ketika andi' lakè, angghep la ta' beccos, misalnya. La ta' patè èjhâb. Èpaènga' soro jhâjhâlân malem, atamba dâteng kelto. Atamba dâteng sobbhu. Èpaènga', paènga' mokol malolo. Nah, tapè sabbhâr orèng binè' jârèya. Bahkan minta ka Allah, "Ya Allah, parèngè pètodhu lakè dhâlem, ya Allah. Dhâddhiyâghi orèng lakè sè saleh." Anyo'on dâ' ka Allah. Dhâddhi ta' alabân ka sè lakè, tapè minta, apa, petunjuk dâ' ka Allah sopajâ sè lakè èberri' petunjuk. Orèng binè' sè ngajhâriyâ luar biasa, orèng binè' sè soleha, ollè ghânjhârânna Siti Asi, ghânjhârânna padâ Siti Asiya. Mangkana jhâ' lasu kejjhâ'-kejjhâ' èpèsa. Ah, ta' lebur kèya. Sè lakè bâriyâ kèya kodhu sabbhâr ngadhebbhi ompamana orèng binè' ta' teppa', orèng binè' sè ta' teppa'. Arèya kadhâng dâri tarètan. Kadhâng orèng rèya rosagghâ bisa dâri tarètan. Arèya sè lakè abâliyâ, Asim abâliyâ ka Jamilah, ternyata mon tarètanna sè anyama Ma'qil ètolak, la, la, jhâ' endâ'. Akhirnya turun ayat, "Wa idza tallaqtumun nisa fabalaghna ajalahunna," ila akhirih. Toron ayat jârèya. Allah ta' osa lang-ngalangè. Rèng towa mon la abâliyâ ana'na aruju'â polè, rèng towa sebagai wali tidak berhak untuk menghalang-halangi. Apana polè tarètan? Ta' ollè. Sapa sè ta' maghi? Allah. "Fala ta'duluhunna." Jhâ' alarang bâ'na kabbhi. Gara-gara misal la ro mabâliyâ polè bâ'na orèng talpos rèng ta' andi' rowa. Gara-gara dhunnya, padahal dhunnya ra urusan Allah. Jhâ' bâter bâ'na urusan rajâ, jhâ' bâter urusan Allah. Tajâgâ bhâjângnga bâ'na pabhâjâng, insyaallah ghâmpang rejhekkèna. Kama kadhi bhârâng rawa sè mancarèta'aghi dâ' kamma dâ' ka hadis. Kama kadhi bhârâng, yakni hadis, rawa sè mancarèta'aghi dâ' kamma Al-Hakimu, pasèra Imam Hakim. Idza taradau, bilâ salèng ridho, pasèra sampèyan kabbhi, ateggessa al-azwaju, pan-bârâmpan lakè, wan nisa'u, bân pan-bârâmpan binè, bainahum, è antara kabbhi, zauj wan nisa', bil ma'rufi, kalabân bhâghus, syar'an, dâlem syarè'at. Bilâ la padâ ridho, padâ teppa' tojjhuwânna, bhâghus tojjhuwânna, akan merajut keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Maka di situ orang tua sebagai wali tidak boleh untuk melarangnya jika mereka pisah dan mau rujuk kembali. Orèng towa cokop adu'aaghi. Cokop adu'aaghi, ta' osa lang-ngalangè ketika ana' abâliyâ polè bân sè lakè', sè lakè' abâliyâ polè ka sè binè. Jhâ' sampè' abâsto bâ'na mon abâli na' dhâddhiyâ kata' bâ'na. Ella. Ella bâ'na bânnè tang ana'. Yâ, bânnè ana'na sapa? Ana'na patè'. Kan iyâ? Ta' ollè. Ucapan-ucapan seperti itu tidak boleh. Ta' ollè terucap dari seorang ayah atau seorang ibu. Akhirnya, bilâ towa, adâ' ta' èken-rèken mon ana'na. Bahkan bisa èpatè'è cekkel. Naudzubillah, naudzubillah. Kan bâdâ satèya, la YouTube-YouTube bâdâ ana' nyekkel rèng towa, matè'è rèng towa. Jârèya, bilâ la bânnè santrè. Iyâ, bâdâ kèya santrè kèng jhârâng. Jhârâng, bilâ ta' kapra rajâ, jhârâng. Bâdâ kèya, kèng jhârâng. Abânnya'an enga' mon santrè ghi, "Wah, arèya orèng towa ngalèrraghi sèngko'. Arèya sè malarat arabât sèngko'." Ma' dhâddhi engko' cekkel rèng towa. Arèya santrè, ghunana santrè. Bil ma'rufi syar'an, dzalika dhinèng ka'dissa', dzalikan nahyu dhinèng ka'dissa' nyegghâna Allah, anil adli, dhâri nyegghâna orèng binè', yakni wali nikahnya, otabâ rèng seppona, nyegghâ otabâ alarang ana'na abâliyâ polè bân sè lakè', maka di situ ada larangan dari Allah, di antaranya yu'adzu. Panèka èkaghâbây buburughân. Bihi kalabân dzalik, man pasèra orèng, kana sè bâdâ pasèra orèng, minkum dhâri sampèyan kabbhi, yu'minu. Panèka iman pasèra orèng billahi dâ' ka Allah, wal yaumi bân arè al-akhiri sè dhi-budhi. Al-akhiri sè dhi-budhi. Li'annahu karana sangghuna orèng, nah, ta' bisa ègettak palèng. Li'annahu karana sangghuna orèng, al-muntafi'u, panèka orèng sè ngala' manfaat bihi kalabân dzalik. Dhâddhi, orèng-orèng sè beriman, sè partajâ dâ' ka Allah, partajâ dâ' ka arè akhir, dâ' ka arè kiamat, tentu bisa mengambil manfaat dengan firman Allah, "Fala ta'dhuluhunna." Jangan melarang mereka, jhâ' alarang ana'na kaangghuy abâli polè bân lakèna. Orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah, sè iman dâ' ka Allah, bisa mengambil ibrah, bisa mengambil nasihat dari ayat ini. Dzalikum, dhinèng ka'dhissa' adhingghâlâ nyegghâ, teggessa tarkul adli, adhingghâlâ nyegghâ, azka panèka lebbi bhâghus, khairun teggessa lebbi bhâghus, lakum è kaandi' sampèyan kabbhi. Bhâghus, ta' nyegghâ, bhâghus. Apa polè sampè' adu'aaghi, lebbi baik. Wa atharu bân lebbi masoccè, wa atharu bân lebbi masoccè, lakum è kaandi' sampèyan kabbhi. Wa lahum, bâdâ bella, ara mega ta' kowat dissa'. Mega sound, ya, ta' kowat. Bâsa kènè' coba volume nangka'è, volume nangka'è. Ya, bâsa ya. Masa jenna. Wa lahum bân, ya padâ bhâi pagghun. Ada suara nggak usah. Dina minggu dâteng, jârèya dâteng molèan, jârèya pas anu. Jârèya sting pon awalnya. Jârèya ghântheng lagi deh. Pateppa' marèna jârèya lagi. Marèna tellasan. Apa suara-suara kok serguk ya? Wa lahum, wa lahum bân dâ' kabbhi azwaj wan nisa, lakè binè. Lima è kaandi' bhârâng yukhsya sè èkatako'è ponapa ma ala zaujaini atas lakè binè minar raibati dâri mangmang otabâ ragu, minal alaqati dâri hubungan, dâri sebab hubungan, dâri sebab hubungan bainahuma, è antara kaduwâna zaujani, zaujain, ya, alaihim, bainahuma, è antara kaduwâna zaujain. Artèna nga' rèya. Dhâddhi mon èalang-alang, abâliyâ ta' èsetujui, walina ta' setuju, maka di antara keduanya bisa melakukan sesuatu yang dikhawatirkan oleh syariat. Apa? Karena mereka sudah saling kenal, dikhawatirkan melakukan hubungan yang gelap. Itu sangat bahaya. Wallahu, bân dhinèng Allah, ya'lamu, panèka onèng pasèra Allah, ma dâ' ka bhârâng, fihi, sè panèka bâdâ è dâlem ma, al-maslahatu, dhinèng kabhâghusân. Al-maslahatu, dhinèng kabhâghusân. Wa antum, bân dhinèng sampèyan kabbhi, wa antum, bân dhinèng sampèyan kabbhi, la ta'lamuna, panèka ta' onèng pasèra sampèyan kabbhi. Dhâddhi, mon la abâliyâ, toro'aghi, dikhawatirkan terjadi sesuatu yang tidak sesuai dengan syariat. Allah yang Maha Tahu, sedangkan kita tidak tahu apa-apa. Wa antum la ta'lamun. Dzalika, dâ' ka'dissa', ma fihi. Fattabi'u, maka noro'a sampèyan kabbhi. Fattabi'u, maka noro'a sampèyan kabbhi, amrahu, dâ' ka parèntana Allah. Amrahu, dâ' ka parèntana Allah. Wal walidatu yurdi'na, al-ayah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.